Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan jawrnan heunan lafkhoer khawfni, aqduimaf Kalizaq deuq maqngaer ler paq-aer aqmyanluf noeqtaq paq-aer ghae-eu huiqdui dui-eu arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Gaqlaq pyur dawq-awr nae aerlef nar-aq, Palm Sunday laer kur-eu mae. Aqgeu jeq-eu arnan nga iqnan laer aernar-aq, arnan heunan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur-euq arnan pyeuf-eu mae. Aqyawf lafyaf khoertav maqbi tafsaef minav-aer nae arsaq saq-eu arjawr aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur-euq arnan pyeuf-eu mae. Arnan heunan lafkhoer aqyawf manqtanq lav jeq-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur-eu mae. Aqyawf le ur ngae tiqjawr, tsawrhaq armaf mafmar deuq Sanqpaq Yeqsur lar urluf gar yawmuiq paq-aer moeqtsoeq deuq laev khawf taq-awr, arpaf uqpyaq deuq deuv-awr nae khawf taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur-eu arnan pyeuf-eu mae. Aerkhawf, arnan khoernan-aq, Sanqpaq Yeqsur ngoer-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-anr bae ha-euq tsawrhaq heudeuq, aqyawf-anr bae Hoqsaqnav laer gurgur-aer, aqyawf-anr yawmuiq paq-aer ha-euq tsawrhaq heudeuq, arnanqbaq Sanqpaq Yeqsur-anr lafyaf khoertav tafsaef-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer, khoer baqdanae Sanqpaq Yeqsur ngoer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq huiqdui dui-eu arnan pyeuf-eu mae de. Arnan heunan-anr aqduimaf taqhuiq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav tafsaef-eu arsaq saq-eu jawr, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu arsaq saq-eu jawr, arnan heunan lafkhoer aqduimaf yawmuiq paq-aer noeqkeuv noeqmawr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer, ardanq bae-eu dawq aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq-eu dawq khawf pyeuf-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeuryaq-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr nae ghaq yurgeuf yaf-eu garkawv-aq, siqyoeq saeq-eu yawjeq majeq garkawv tiqkawv-anr tafler-eu garkawv mae. Aqduimaf smq jawr lafkhoer tiqkawv lof-aer sharnoeq yaf-eu ma. Siqyoeq saeq-ir-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir ngae tiqjawr, siqyoeq khoerdeuq oeq tsanr ga-ir-euq mae. Aqduimaf yawbae smq tsanr taef-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Oeq tsanr tiq tsanr jav yaf siq. Yawbae smq tsanr khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, garma-anr ga-ir-eu siqyoeq mae. Nyiq tsanr tiq tsanr nga laer ngeur nar, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq mae. Hawr-eu smq tsanr tiq tsanr nga laer ngeur nar, aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq garkawv mae. Teumirnae, smq kawv khoer maeqdzeur yaf-euq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq dzeur yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq maqya haw-euq law nar khawfni, hawle nya mae de. Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, Aqkaq Radio laer povle nar, mawrlar mae. Mawr ngae tiqjawr khoergar hawler nya mae. Ngaq nae maeq-eu taef-aer maqngeur, saqlaq saqma saqlaq lor deuq nuideuq nae maeqtaq-eu guiqlanq dawq khawfni yurdav taq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq haw-awr nae ghaq yurgeuf ler nya mae. Aqyuif aqnyir deuq haw ngae tiqjawr, ngaq-euq gharduq guiqlanq baw mir-a, ngaq-euq gharduq ghaq zalar mir-a laer noeq nar khawfni, aqcawq-anr bi haw mawrnya ni gharduq cae janrnaeq laf de. Aqcawq-anr bi haw mawrnya ni gharduq aqcawq-anr ghae parbi tsaf ghae-awr nae parbi haw geuf-awq de laer aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer arsaq saq-eu, arlawq, oeq tsanr tiq tsanr ga-ir-euq siqyoeq garkawv aqduimaf hawlar kar-eu. Arsaq saq-eu paertsanr nga laer ngeur nar, mirtsaq mirmeuq-anr ga-ir-euq siqyoeq laer mawrlar-eu mae. Mirtsaq mirmeuq-anr ga-ir-euq siqyoeq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni maqpar gui ma. Aerkhawf, yawzaq 8-anr taef-aer gui ma. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, siqle lov le-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr-euq dawqtsuif-aq, aqduimaf yawqgar yawf maqhaw-ir ni, yawzaq 23 lafov pawpav de. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 23 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur dawqtsuif yurdov taq-euq mae. Heulof-aer aer-eu mae. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-awr ghovshaw-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr siqle-euq mae laer aertaq-euq mae. Jarlif-euq tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer aernar, heugar aertaq-euq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-awr ghovshaw-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae jeq. Mirtsaq mirmeuq-anr ga-ir-euq siqyoeq khoerdeuq-aq, aqgeu jeq-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu nga. Gar aertaq-euq, yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aqgeu jeq-anr yagaq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq deuq-anr yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr yaw-aer narhaq mawf-eu mae. Narhaq mawf-eu lof-aer aqyawfmaf narhaq ngae tiqjawr, nuima lafkhoer yawmuiq paq-aer ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr narhaq-awr ghovshaw nya-eu, ghovshaw nya-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, narhaq-awr siqnya-awr ghovshaw nya-euq lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq khar maeqnaeq taq-eu lof-aer aqyawfmaf daefcaw-eu, aqyawfmaf mrcaw-eu haeq heudeuq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr yagaq ngae yawmuiq paq-aer ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq mae laer Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Heulof-aer durni, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr narhaq-awr ghovshaw nya-awr daef-eu baqdanae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle-euq mae. Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer nga, aqdir aqmar arsiq siqle-eu mae laer aertaq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, 100 bymr, tiqpav na deuq-aq, 60 bymr, tiqpav na deuq-aq, 30 bymr siqle-eu mae laer aertaq-euq mae. 100 bymr jer, 60 bymr jer, 30 bymr jer, arnavni myaq nya, aqyuif aqnyir deuq, arnavni myaq nya. Teumirnae, tsawrhaq heudeuq daefzir lafkhoer aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr narhaq-awr ghovshaw nya-awr daefcaw-euq baqdanae, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle gar mawrlar-euq mae. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle gar mawrlar-euq mae. Teumirnae, heugar arsiq siqle-eu laer aer-eu dawq heudawq aqgeu jeq nga. Taiq dawq-aer nar, เป็นหลักฐาน หลักฐาน Aqyawfmaf marmarni Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq taf-eu nga laer, marmarni Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer, marmarni Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu tsawrhaq nga laer siqduq lar-eu jeq pyeuf mae. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 15 lafkhoer khawfni heulof-aer aertaq-euq mae. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-eu siqyoeq laer aer-eu ghaq, Miqyaer dawqkawq-anr yagaq ngae dawrcoeni ghae-eu muiq-eu jaq-eu nuima lafkhoer jeqhmq taq-awr arsiq siqle ngae keuvni dawq khoerdeuq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae jeq. Heugar dawrcoeni muiq-eu jaq-eu nuima laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqyawfmaf dawrcoeni ghae-eu muiq-eu jaq-eu nuima anr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Heudeuq nae aqyawfmaf dawq khoer yagaq-eu de, Miqyaer-euq guiqlanq dawq khoer yagaq-eu khoer aqyawfmaf aqjox janr-a, yawmuiq paq-aer jeqhmq taq-awr khoertaef-aer maqngeur, zifdan ni de, arsiq siqle ngae keuvni dawq khoerdeuq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq mae. Aqyawfmaf yagaq-awr ghovshaw nya-awr, aqyawfmaf dawq khoerdeuq-anr yawmuiq paq-aer jeqhmq taq-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle ngae keuvni yawmuiq paq-aer zifdan ni nyaeftaeq taq-euq mae. Aqgeu jeq-anr nyaeftaeq taq-eu nga. Aqyawfmaf nae yagaq taq-euq, aqyawfmaf nae ghovshaw taq-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawq khoer zifdan ni tuvtaeq taq-awr nyaeftaeq taq-awr, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle-euq mae laer aertaq-euq mae. Garkawv heu-anr tafler-awr nae tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv yawjeq majeq aqyuif aqnyir deuq-anr janaeq mawf mir-a. Tsawrhaq heughaq William Carey laer kur-eu mae. William Carey tiqpav na deuq lanr nmr gaq haw taef-a. India mirkhanq lafkhoer aqyawf missionary geufler-euq mae. Missionary geufler ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq pi-awr nae maeqnaeq ler-euq mae. Aqyawf garkawv yawr myaq mae, maqaer jircoer-a. Aerkhawf yawnymr nymr laer aer lef ngae-aq, India lafkhoer-aq dawq ghawqmyani jav mae. Khoerlof-aer durni, William Carey laer aer-eu tsawrhaq heughaq khawfni, aqyawf dawq ghawqmya dawq-awr nae Jarlif yurdov taq-euq mae. Tsawrjeuq 35 jeuq-eu gharduq Jarlif yurdov-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu dawq ngaeqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, India mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf zanrsanrkhof taqtaq-eu arlawq, zaqnanq nyiq ghaq daefle nar tiq ghaq khoer, aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu laer, saefnaeq-eu laer heulof-aer jav mae. Khoerkhawfni, maqbi janrni gharduq sanqpaq sanqma deuq-anr bae garkawv heu yurdav-awr nae, arlawq, sanqpaq sanqma deuq nae yaq-anr lavsaef-eu heu maqpar bi jav-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, India mirkhanq lafkhoer, yanr tiq yanr lafkhoer aqjox nga laer aernar, khaqdzerzaq ghaq shir nar, miqzaq ghaq daefluf-eu khawf, daef-eu khoer khaqdzerzaq naeq-aer tiqpov taef-aer, arlawq, khaqdzerzaq-euq lmqbymr-anr tiqpov taef-aer duqpanq naeq-eu mae. Khaqdzerzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bishir mae. Yawdaef daef-aer de, uvlaer paftawf taq-awr nae de, miqdzaq keuq-eu lor laer, aqyawf khaqdzerzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bishir-eu laer uvlof-aer janr-eu mae. Khoer-anr khawfni, maqmuiq nga laer aer-awr nae, maqtsaq nga laer aer-awr nae, maqpar bijav-euq mae. Aqsur ghaq nae janr nga, William Carey, aqyawf nae mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf nae janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, William Carey khawfni aqyawf Jarlif jawrnymr pan-euq mae, sanqbof jawrnymr pan-euq mae. Khoer-aq Serampore College laer kur-eu mae. Ngar khawfni khoergar jawr-euq ma. Iqnan William Carey aqyawf-euq daefzir heu baqdanae India mirkhanq lafkhoer tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle-euq mae. Aqjeq mirnae-aq, William Carey aqyawf nae yagaq taq-euq dawq khoer aqyawf ghovshaw nya-awr de, aqyawf-euq nuima khoer, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, dawrcoeni ghae-eu muiq-eu jaq-eu nuima lafkhoer aqyawf noeqtaq-awr nae yawmuiq paq-aer jeqhmq taq-awr nae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle ngae keuvni yawmuiq paq-aer nyaeftaeq taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr maqaer, ngar maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq heu tiq ghaq tirghaq jamaeq naeq kar-eu, daefmaeq daefmawr naeq kar-eu. Iqnan William Carey lof-aer pyeufler-awq laer, ghae-awq laer aermawf-eu maqngeur. Tsawrhaq arher arher ghaq, armuir armuir ghaq, arlan arlan ghaq-anr maeq-ir-awq laer aernaeq-eu maqngeur. Khoergar keuvni-aq, Miqyaer nuima tsaq nar mrnya taef-a. Aerkhawf, iqnan khoer heu heu-aer ardanq maqbae ni iqnan, nawq-euq daefzir lafkhoer heu taef-aer ardanq bae-awr, nawq-euq nymrjir lafkhoer ardanq bae-awr, nawq-euq Kalizaq, nawq-euq pudae armaf armur lafkhoer ardanq bae kar-eu de. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-awq. Aqcawq-anr jamaeq naeq-awq. Tiq ghaq-iq maqnarhaq mawf khawfni jamaeq naeq-awq. Tiq ghaq-iq tiqjeq maqaer khof naeqlaf khawfni jamaeq naeq-awq. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-eu heu-aq, nawr hawr-eu ngar, nawq-euq hawr-eu ngaq-euq gar pyeuf-eu mae. Aqduimaf yawmuiq paq-aer yamaeq naeq-eu mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae, aqduimaf siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq garkawv-anr nae, oeqjeq oeqkawv aqduimaf saernoeq sar sawr yaf dzeur yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae ardanq bae-eu smq gar smq tsanr heu-aq, garma-anr ga-ir-eu siqyoeq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-eu siqyoeq hawr-eu aqgan gan yar-anr ga-ir-eu siqyoeq heu-aq maqtsaq nga. Iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf-euq nuima heu aqjox-aer ghaeluf-eu maqsiq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq lof ghae-eu maqsiq. Maqngeur nar, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq lof ghae-eu maqsiq. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, iqbax baqdanae nuima ghanr tseuvni ghae taq-awr nae Miqyaer dawqkawq khoer maqhageuf-anr nya. Khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer-aq, aqyawfmaf Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu khawfni, maqtsaq-eu nuima nuinoeq khoer anr-eu lafkhoer caw tae luf-eu mae. Miqyaer maeqnan caw tae nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer heulof-aer muiqlar mae, smrmuiq muiqlar mae, smrbaw bawlar mae, tiqjeq-iq khanqlanr-eu jeq maqjav laer noeq-awr nae, noeqlaeq taq-awr nae, Miqyaer-euq maeqnan caw tae luf-eu mae. Hawr-eu smr, aqgan gan yar-anr ga-ir-eu siqyoeq, Miqyaer-anr khawf gaq, mirtsaq-anr khawf gaq, heulof ghae nar, aqyuif aqnyir deuq-or, arsiq maqsiq le nya. Aerkhawfni aqduimaf Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 15 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, dawrcoeni muiq-eu jaq-eu nuima anr-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan ya caw tae-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr yawmuiq paq-aer yagaq-awr, yawmuiq paq-aer ghovshaw nya-awr, heulof ghae nar, daefzir lafkhoer muiqdui dui-eu arsiq deuq siqle mae. Aqduimaf-euq nuima lavpov lavpar nya-eu ghaq aqduimaf maqngeur-a. Aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq maqngeur-a. Aqdui-euq cawqdeuq maqngeur-a. Aerkhawf, aqduimaf-euq nuima lavpov lavpar nya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Iqnan nawq-euq nuima ngaq-euq nuima heu aqjox-aer ghaenya povtser duq hawsher, aqyuif aqnyir deuq-or. Garma-anr dur nya laq? Ghanrtseuvni ghaenya laq? Maqngeur nar, khaqlo lo yar-anr dur nya laq? Maqngeur nar, aqgan gan yar-anr dur nya laq? Aqgeu jeq-anr dur nya. Aqgeu jeq laer-anr aer-eu khawfni, aqduimaf nuima heu mirtsaq mirmuiq lof-aer pyeuflarni, aqduimaf-euq nuima heu Miqyaer nae bi lavpov lavpar kar-eu, nanqyuni ghae-eu nuima bipyeuf lar nyani gharduq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bi lavpov lavpar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, uqshoe ba ardanq bae ngae aertaq-euq lof-aer Palm Sunday laer kur-eu mae. Gaqlaq pyur dawq nar, aqgeu ngae nan laq, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur-awr nae, aqduimaf-euq iqbax gharduq aqyawf lafyaf khoertav kamq shir ler-euq arjawr pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv kar-eu. Iqnan nawq-euq nuima yawghanr nya laq? Iqnan nawq-euq nuima Miqyaer nae-aer garmanr kaq-ir taq nya laq? Iqnan nawq-euq nuima Miqyaer-euq maeqshi maqtsaq maqdawr ni ghaeluf nya laq? Arnan heunan lafkhoer aqduimaf noeqpov noeqpar kar-euq, Miqyaer-or laer ngaq-euq nuima lavpov lavpar naeqlaf laer Miqyaer-anr guiqlanq shargeuf kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, arnan heunan-aq, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ur ngae tiqjawr, aqyawf manqtanq lav jeq-anr nae le ur-euq mae. Khoer-aq, aqjeq-anr aermawf nga, nuisar of-eu jeq bifnaeq le-euq ma laer, nuisar of-eu jeq javlarni ngar mrle-euq ma laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Iqnan arnan heunan lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, Horsarnav, Horsarnav laer gur-euq mae. Aqgeu jeq-anr aermawf nga, kakhof naeqlaf-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arnan heunan lafkhoer, aerkhawf ni tsawrhaq khoerdeuq, Horsarnav laer gur-euq tsawrhaq khoerdeuq, aqyawf-anr tafsaef-awq laer gur-euq tsawrhaq deuq khawf pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf heulof-aer maqghae ni, aqduimaf-euq nuima heu noeqpov noeqpar-awr, aqduimaf-euq daefzir heu Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer yawshuif shuif laer daef davlef kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan hawr-eu le maeqhu paw heu arjawr heujawr lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq gharduq shaqdui dui-eu arjawr pyeuf-eu mae. Shaqdui zanqdui dui-eu arjawr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqduimaf-euq Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqduimaf-anr kakhof-eu ghaq mae. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq khoerdeuq arjawr khoerjawr lafkhoer, aqyawfmaf-anr shiqshaq jir paw taf-eu Sanqpaq lof-aer dur-awr nae hageuf-eu mae. Aqyawfmaf-euq mirkhanq-eu Sanqpaq pyeuf-awr nae kakhof naeqlaf taef-a laer, dzoeqdzaq mr naeqlaf taef-a laer noeqtmq ma taef mae. Aerkhawf iqnan ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq mae. Aqduimaf-anr kakhof nya-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-anr jaceuq kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiq khof naeq kar-eu, aqjeq gharduq laf aernar, aqyawf aqdui-euq gharduq lafyaf khoertav tafsaef naeqlaf-eu mirnae aqyawf-anr jaceuq kar-eu, guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur-or laer aqyawf-anr noeqkeuv kar-eu. Khoertaef-aer maqngeur, aqkar nya taf jawr, heugar keuvle-eu jawrnan dzeur ngaq nan nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef-awr nae jawrnan ngae nan ghofdaef lar-euq arnan pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv aryamq bipyeuf kar-eu laer, arjawr heujawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv arjawr bipyeuf kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf.